Nagarurag iti sitwasyon ti panagbiag tayo nga madismaya tayo nunay kiniapris. Yes, honestly, adu dagiti cases iti biag tayo nga adu iti madismayan tayo kung maupay tayo iti Diyos. Adu dagiti dawdawaton tayo kan ipakpakaasi tayo nga baliktad iti sumbat iti Apo. Pagdawat tayo nga dahito lang tinabat-bati nga kapintasan nga solusyon nga amo tayo and yet iti sumbat iti Diyos kat baliktad kung sawali. Dahito iti may isang area iti life iti may isang anak iti Diyos. Nga rason apay nga maukos tayo iti Diyos kat hantay nga agtuloy no daduma. Gapos iti thinking kan isulsuro gamin nga no kararag tayo kat sumbatan ni Apo Diyos iti kararag tayo and sometimes to the point of extreme iti teaching no anya timbagam so, the Lord will be obliged nga sumbatan na di mapilit ti Diyos nga sumbatan na di that is the teaching whatever you claim before whatever you have declared iti sangwanan iti Diyos you just claim it. And surely, dagito nga inbagam kat the Lord will surely listen. As I see the scripture, ada dagiti truths na nagpaiso di jay nga statement. In a way nga, ada dagiti kararag nga sinumbatan iti Diyos, nagano dagiti prayers nga nagpaiso nga sinumbatan iti Diyos. But on the other side, iti coin, nagadumat iti prayers nga hanga sinumbatan niya po Diyos. Even though di tao nga di nagkarkararag kundi nagdawdawat kat he was a very faithful man iti sangwanan ti Diyos. And to be balanced and tapno maprotektaran itirik na kan panunot tayo iti panakadismaya. We need to consider and we need to go back to scripture, study dagiti prayers nga dati sinumbatan niya po ti kararag na madamot ti daduma uray nun mayat ti intensyon ken nasaya ti panggap adamot dagiti kararag dagiti anak na nga napudno nga hana nga sumbatan gapusta iti likudan iti panggap na nga isuna lang takin mo. He has a purpose for not answering it. May isang senaryo dito nga kararag nga nagmayat-mat kuma iti intensyon na dahito nga adipan na. Di intensyon na nga ma-spare di anak na iti kalamidad ken iti dadagsan ken grabe nga padas. The intention nga mayat ti pamilya na and yet iti sumbat niya po Diyos kat no. It is 2 Samuel chapter 12 verse 13 ingana iti 23. Dahito di senaryo kung dahito di okasyon iti panagbiag ni David nga natay di anak na kini Batseba. Nakitaan tayo dito sukat na sawan, kapsat na iti ni Solomon. Sakbay nga na anak ni Solomon, adapay iti kapsat na, nga nauna, nga natay. Kat na sawan dito kat there was a time also nga nagkararag dito adipan na and yet he declared his prayer. But he has not claimed the proper answer na kayat na kuma. Nga sumbat niya, Diyos. Nga kahit na nga isuro kada tayo kat sino tayo nga mangmandar kan mangitayak ti ima iti Diyos no han nga surutan iti kararag tayo. The boy was so sick. Makita tayo nga ni David kat he loved this boy so much. It was stated ito 13 ingana ti 23 that to the point nga nagfast isunay so di 16 He begged the Lord, he sought the Lord, he fasted all night. He cried before the Lord, begging for mercy
Nahan ko mga ikaro da iti ubing iti baso na. He begged for the Lord nga extend na kumati life da iti ubing. He begged for the Lord nga extend na pa iti mercy. Gano adaman ko siguro ti mabaling ang babaot kan masaplit. Uray siya kumana po Diyos hanga di ubing. Ta siya mo tinagbasol kan siya tiin madayo, siya tinagaramit ti kalukuan. Lord, please, han ko mga di ubing. The doctors ijay Royal Palace kat they were so concerned iti mapasama kini David nga baka kini makatok isuna kan mabagtit. Gapusta he loved this child so much. Babati na ti kabalanda nga aywanan da iti ubing. And yet there was a day, iti verse 18. The boy died. Iti putputong naging doktor nga dagito kat baka umay ni David kat mamuan na kat makatuk ni David. Gapusta makita da no kasatno nga paharigatan na tibagi na. Nga agbiag lang kumada ito ti sangwan na Diyos. Napan ni David ti binisita na iti ubing na. And he saw iti doctors and again narasaas da nga there's something wrong. Ije unag iti kwarto dati ubing na and nagets na. Nga the answer ti kararag na kat hanga na sumbatan. Nagsubli isuna iti balay na iti quarters ti ari, nagsukat isuna, nagdigos isuna, kat nagsubli isuna, yan iti anak na. Nakiptut dagiti doktor kat kunada, di verse 21, apay dito nga, kaskastam apo David. Idi si Biyag ubing, palalo iti panagsangit mo, palalo iti panagfast mo, nga mabutang kami nga kasla makatuka, baka mamuam nga matay dito ubing makatuka, or adati kastam para kami. Hangkapay nga mga ano. Nang tatanga natay na iti ubing, apay nga kaslaawan lang kanya. Simubat ni Apo Ari David ko na verse 22. Idi si Biyag ubing nag-fast act, nagsangit ak ti sangwanan ni Diyos. Kapustahan ko mo. No kasyan pa iti Diyos. Dati ubing. Hangko amo no extend pa niya Apo Diyos ti biyag na rito nga kasyanak niya Apo Diyos titilo daw ato. Anya ti makita na tayo. Dahil ti pangkitaan tayo that even here was a man, the man after God's own heart. When it comes to prayer, he fully understood, he fully understand nga ti kararakot, it is not a way to twist the arm of God. Prayer is a way to enlighten the mind and the heart and the will iti plano iti Diyos. Kuna ni David, itata nga natay isuna, apay nga hanak mag-fast, apay nga hanak mag-sangit. Daragsun diriknak, na mapay nga kang aramidan diyan. Nagsangit ak kadi kat mabiyag pa iti ubing. Nagfasa ka di kat mabiyag pa isuna. Sana. Ti konsolasyon nga nabatbati kanyak. Kat mapanak to itinapanan na rin iti ubing. Hanang agsubli isuna kanyak. Nang siyak to timapan, itinapanan na. Nga sa batok to rin iti anak ko. Ay na tinapanan na ubing, pangapang sabata na. It is referring iti heaven. Dahil tinabatbating account iti Biblia nga dagiti ubing kan infants, dagiti na-abort nga baby, dagiti natay in their early stage nga awan ti panunot da or dagiti special child from birth nga diay maas ito iti itsura da gapusta iti inosentida kat nagsapa nga mapukaw ti biyag da ng tisangwanan ni Diyos. This is the only record that we could see. Now when these people, when these little babies, these children will die,
diretso nga mapanday iti presensya iti Diyos. There is no need for baptism kanyada tapno may cut the original sin. They are already safe in the hands of the Lord. And there is no practice the Bible nga mabautisaran iti ubing tapno may salakan isunan adaman mapasama kanya at mapanisunod dyan. Rather, in the Old Testament nga ma-practice the church baptism, here was a classic example the Old Testament nga dagiti natay nga ubing, dagiti special children, dying in the early and in the problem iti mental capacity da they own heaven. No wonder ko na ni Jesus haan yung alapdan dagiti ubing because bagi dati pagarian ti Diyos. Di may isa pa nga napansin ko dito every time the Lord will not answer iti kararag dagiti anak na, He would grant them the strength and the courage to face their situation. For a while, agsangit da. For a while, agukos da. But for the Lord, He will not just leave them there, agkakaasik and pimpiman. The Lord will strengthen them in a mysterious way. Tiwagas na, the Lord will heal. Itinasugat ka na gudgud nga riknada. Nga nagsubli da iti sangwanan ni Diyos. Sometimes, titawdawat tayo kaniya Apo Diyos. When God will answer no, He will just give us the peace of mind. I think hansamat nga sumbatan ni Apo Diyos dito. And yet, there is an inner strength nga itad ni Apo. Nga itad na kada tayo. Because tisumbat na katan. My brother iti Apo, a lot of our discouragement comes in the area iti prayer. Because we think prayer is a way to manipulate ni Apo Diyos. There are many rebellions that is happening tanak ti Diyos because hanga may kitad ti kaya. The answer seems to be we need to go back and kitantay man. Iti rason no apay nga dati kararag. Did God give us and mandate us? Binilin dati nga kararag karitap no datayo timang bilbilin ti Diyos ti kay kaya nga raramidan. Here is one of the classic example. Malaksid ka na Apostol Pablo when he prayed for the removal iti thorn of the flesh nga request na ikatan, and yet God did not also answer iti kararag ni Pablo. And yet uray no kunata yung negative the answer iti Diyos, we could see God's sustaining mercy iti heart ni David and to his children, that He will restore them the hurtings and the pains. God will visit them iti comfort and encouragement. Gapusta na banur iti lignada. We do not have the power to twist the hand of the Lord. We do not have the power to twist the feet iti Apo. But when God say no, hanga dito ti plano, you cannot change it. And dati tinagmayat ti nga Diyos, when God say no, He will make sure He sustains us. Ano ka di nagiti dawatam concerning the health? Don't you lose hope. Keep on praying. And when the answer is no, don't feel bad. Ang kagugos ti sangwanan ti Diyos. Put this in mind. Sinuak nga mangmandar iti Diyos. Nurita ti plano iti Diyos. I prayed for it and that is the answer ti kararag ko. So be it. Di Apo iti mga kadwa kada tayo. Nagiti issues can cares concerns daily life, where God seems to
haan na kasumbatan. Kakas lang awan pakina kada tayo. Yes, He cares. It's just a matter nga sa bali ti plano na. Kaniti plano tayo. And who is man to give advice? Tidak ito nalahing kan mangiturturay kan nasirib na Diyos. Man is just to bow down to correct the understanding to prayer. Now prayer is a way to align the will, the heart, and the emotion. Iti puso kan rikna kan nakamat ti Diyos. God bless. Kaya po iti mangidalang.